بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، muhtaram musolman báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí yar agottú Allah tabaraka wa taalar neemotor babote hotá hoi aiccí. Allah ye añáráre ze neemot ókkol diyé, Allah tabaraka wa taala ye neemot diyé de hín añára gonile furai no fariyum. Héçe bútottu arekkán beci boro neemot, yiáno onoráre zikir gorai dir. Allah tabaraka wa taala ye yad gorai dibolla hoiyé mumin banda ókkolore, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Mumin ókkolore zeto Allar hotábattára, Allar neemot ókkol yad gorai de, ítara beci beci faida gore, beci beci yiánor loi de asé ki gore, imanore torotaza gore, amol gore. Tóile báiyain, Allah tabaraka wa taalar boro neemotor bútore biya cádi. E biya cádi hoó de yián ekkán de asé beci boro neemot. Yiánor zoriya Allah tabaraka wa taala ye manúic ókkolor dilor maze cánti de, ezzonolla ezzonottú muhábbotore Allah tabaraka wa taala ye rahmot, muhábbot inore foida gorí de. E biya cádi hoó de yián ekkán Allar ayator bútore dhoóñr dhoóñr, Allar dalailor bútore, ze ayat, ze dalaile Allar wujudor uore, Allar kudurotor uore, Allah tabaraka wa taalar ehsani bandar uore, inor uore dalalot gorí de héndilla héndilla ayat ókkol. E nobi ókkol zedún asé, baba Adom lóti aijja foijjonto, ítara yó biya cádi goijjé. Héndilla bála bála manúic ókkol, sáhabaye keram ókkol beggúne biya cádi goijjé. Aijja duniyar maze hoto házar alem ókkol, hoto házar háfez ókkol, hoto házar maiyafuainor bútore bála bála maiyafuain ókkol, ín beggún óiye de biya cádir zoriya. Allah tabaraka wa taala beci dhoóñr neemot diyé. Hár hár morotfuainde biya cádi goríbolla arzu gore, hár hár maiyafuainde biya cádi goríbolla arzu gore. Allah tabaraka wa taala ye yián mocru goijjé, hás gorí insán zatilla, insán zatir bútottu biya cádir de asé maamalaré Allah tabaraka wa taala ye mocru goijjé, alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala ye añára beggúnore córiyot mutabek biya cádi goríbolla toufik douk, córiyot mutabek salaibolla toufik douk, córiyot mutabek fuain sáin óile inore torbiyot dibolla, akhlak cíkaibolla, din mutabek salaibolla Allah tabaraka wa taala ye toufik douk. Ó báiyain, biya cádir babote Allah tabaraka wa taala ye Kuran ot hoiyé, Suratur Rum ot maze, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah tabaraka wa taala ye hoó de, Allar boro boro ayat ókkol, adilla ókkolor bútore Allah ye añáralla buliyare biya cádir maamala yiánore ki goijjé? Mocru goijjé. Ar bou endilla zamai ektiyar goijjé de insán zatir bútottu, alhamdulillah, yián ekkán boro neemot. Kiyólla oinno zatottu óito buliyare nizor hotá buzái no faitam, nizor halot ezonore ezone no buzitam, cánti no faitam, rahmot, muhabbot zin asé, inor de asé tahakkuk no óito. Allah tabaraka wa taala añárattún aró beci zane. Allah ye añárare banaiyé. Allah tabaraka wa taala خالق السماوات والأرض. Allah ye añáralla buliyare ekkán beci boro neemot banaiyé. Ó báiyain, Allah ye hoó de biya cádi yiánor maze kiyólla mocru goijjé, لتسكنوا إليها, cánti hásil goríbolla, aram hásil goríbolla, ezzonor hájot ar ezzonore buzáiyare ekkán itminan hásil goríbolla buliyare. Allah tabaraka wa taala ye hoó de, لتسكنوا إليها, morotfuainde nizor bouwor hañsé zaiyare ekkán cánti hásil goríbolla, dilor maze ocánti ó, ham gorí aiccé, ekkána gorí taban mikká mowa, takaman mikká moiye, bol foijjé, ocánti óiye, gorom lager, héndilla búk laiggé, nizor bouwor hañsé aile ekkána gorí cánti faibolla. Yar baade hoó de, وجعل بينكم مودة ورحمة, dunú zonor dormiyanor maze muhabbot, ador, rahmot Allah ye joma goijjé. Tóile báiyain, só onora, uggwá bou, uggwá de asé zamai, ítara ezonore ezone no deké, age dola no, aijja zettót biya cádi óiye dola óiye, subhanallah, Allah tabaraka wa taala ítara dunú zonor dormiyanor maze endilla uggwá ador muhabbot foida gorí diyé de, foila ador goittó de zedún manúic accíl, muhabbot goittó de zedún manúic accíl, rahmot goittó de zedún manúic accíl, beggúnor uottún giyé goi, alhamdulillah. Ador muhabbot miya biwir dormiyanor maze, kiyólla, mawadda, muhabbot, rahmot duniyanore Allah taala ye héçe joma gorí diyé de tolla. Dunú zone ek foóror faní no há, aijja nizor dec sári fare, nizor maa baf sári fare, nizor báiyain sári fare, nizor gór sári fare, hoçé zagói, nizor zamair héçe zagói. Kiyólla, Allah tabaraka wa taala ye héçe hédun muhabbot ar rahmot joma gorí diyé, beggúne hoi fare, aib no goríba, ó báiyain, aib no dóriba. Kiyá Allah tabaraka wa taala ye Kuranor maze hoiyé de hotá. Tóile keén gorá foribó báiyain? En ekkán neemot, beggúne hoi faro. Yiánore beci hefazot gorá foribó. Yiánore beggúnottú córiyot mutabek hefazot gorá foribó. Córiyotor uldha solot dóile ocánti ói zaibó goi. Matár uore goi fuñzar dóli zaibó goi, faáror dóli zaibó goi. Sul faki zaibó goi, dari faki zaibó goi, suka dóri zaibó goi, ocántir goda asé, gaththi matár uore uri zaibó goi. Kiyólla, zetará córiyot mutabek no sole, hítaralla buliyare. Ó báiyain, biya cádir maze bouwor uore hodún zamair hók asé, zamair uore hodún bouwor hók asé. Añí baiththá gorí onorare hoibolla sair kiyólla, añárar mujtamar bútore bout ocánti ókkol dehá zar. Maiyafua uggwá ar zonor fúañra zargói de dehá zar. Héndilla maiyafua uggwáttu beçare za sára nili zargói de dehá zar. Maiyafuain beforda dehá zar. Maiyafuaindor hálot dhoilla bodhoilla dehá zar. Héndilla morotfuaindor hálot dhoilla bodhoilla dehá zar. Nizor bouwore félai ar zonor fúañra ar uggwá biya gorér, hé doromma rakí diyé, duwa tinno biya goijjé, insaf no gorér, nofka no der, hóroca no der, gór no der, hóros no der, saásita no gorér, elaj no gorer, endilla endilla obosta ókkol óiyore ocánti beci ói giyé goi. Koumor bútore de asé bout fuain ókkol baf ma sára ói giyé goi. Koumor bútore bout manúic ókkol beçiyain sára ói giyé goi. Bout beçiyain beçain sára ói giyé goi. Endilla obosta soler. Etolla bóliyore ekkán onorar hañsé mesej, ekkán kalima, uggwá de asé, waz nosiyotor ekkán moksod loiyore onorar muntu mesej yián de asé mui di feçamor. Allah tabaraka wa taalaye añára onora beggúnore iín buzíbolla bóliyore toufik douk. Ikhwanil kiram, kessú hók onorar muntu añí zikir gorí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hók iín ada goríbolla hoiyé, waid ó boyan goijjé. Hókor bútore báiyain, beçiyaindor uore ze hukuk ókkol asé, ér bútore ekkán hók óilde, ikhwani, beçaiye ziyán tolob goijjé, córiyotor muwafek goitte óile beçiyaindottu yián fura gorá foribó. Beçattú ziín fuain cúain óiye, maiyafua íbattú híinore de asé torbiyot akhlak cíka foribó, hefazot gorá foribó, beçar mal doulotore hefazot gorá foribó, beçar gór barire saá foribó, e zamair de asé egana guccí ziín asé híinore tokdir ehteram gorá foribó, zamair maa baf asé híinore izzot ehteram, híinor hédmot zeddúr fare eddúr gorá foribó, górottún beçare de asé sára no niyala foribó. Toi de honó mikká de ecór mazé beçattún de asé ejazot lowa foribó. Endilla endilla hodún hukuk asé. Nizor góror mazé areggwá maincóre zaga no diya foribó. Beçaindor ejazot sára oinno oinno manúic loiyore mata bula gorí no faribá. Iín óilde hók. Toi híin no goródde óile Allah tabaraka wa taalaye beci dhoóñr waid raikké. Ó báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis boyan goijjé de, kessú hádis onorare boyan gorómor. Hás gorí fordanocin maa boináin ókkol onora húciyar gorí fúniba bóli acá gorí. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, hottór hók só beçaindor. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لغير الله تعالى لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها." Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, zodi añí Allah bade ar honikore sójida goríbolla hókum goittám bóli, beçiyaindore beçaindor sójida goríbolla hókum goittám, yián to najayez, etolla no gorí. Yián to buzá zadde ó hotá, beçaindor hók beci dhoóñr, beçaindor hók beci boro. Allah tabaraka wa taalaye beçiyaindore, añárar maa boináindore hók iín ada goríbolla bóliyore toufik douk, buzíbolla bóliyore toufik douk. Añár maa boináindore, añár maa baf ókkolore hoódde, ó báiyain, Rosul sallallahu alaihi wasallam areggwá hádis boyan goijjé. Bout maiyafuain ókkol nizor beçaindor loi guccá óiyore dure táke. Yián beci dhoóñr musiba. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح." Ibá Buhári Muslimor hádis. Ze honó uggwá maiyafuare nizor zamaiye nizor bistarar mazé mataiye no aiyé, zamaiye guccá óiyore gúm giyé, tóile Allah tabaraka wa taalar malaikaye bibinno fande asé laanot goríbo bóli hoór. La hawla wala quwwata illa billah. Allah tabaraka wa taalaye añárar maa boináindore buzíbolla bóliyore toufik douk. Honódin nizor zamaindor loiyore hók cíz tolob goille, hók cíz maile guccá no óibolla bóli toufik douk. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde héndilla ze maiyafuainde hók ada goijjé, itarare Allah tabaraka wa taala jonnot dibo bóli. Sóhi hádis ore sabit. Allar nobi hoódde, "إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت جنة ربها." Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde ze maiyafuainde fañs wokto nomaz ada goijjé, Romzan Corifor ruza ada goijjé, nizor córom zagare hefazot goijjé, nizor zamair ki goijjé? Formanbordari goijjé, Allah taalaye jonnotot dibo maiyafua íbare. Hoi, alhamdulillah, alhamdulillah. Hétolla añár maa boináindore añí dawot dir, onorar hók iín onora ada goríbolla kucíc goró. Héndilla morotfuain, zamai ókkol, Allaye hoódde, "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف." Morotfuaindor uore hók asé, cúdu maiyafuaindor uore asé de no. Morotfuaindor hók morotfuaindor ada gorá foribó. Maiyafuaindor uore mohór asé, maiyafuaindor mohór inore borabor ada gorá foribó. Bout manúic ókkole maiyafuaindor mohór ada no goré, bolke besi kinere hábele. Mori zagói, duniyaittú fori zagói, mohór no de. La hawla wala quwwata illa billah. Héndilla nafaka asé, nafaka óile hána fanir zedún foicá fore hóssa asé iín. Héndilla hósor asé, gór asé, iín ó diya fore. Iín no di no fare, iín beçar uore hók. Héndilla zodi biya goijjé de óile beçiyaindor hók asé ki gorón? Ham bistoron, mujama gorón, ezzon ezzon milon, córiyotor mazé zeddúr goittó hoiyé héndilla goríyore. Yiáno ki gorá foribó? Beçattú ada gorá foribó. Zodi yián ada no goródde óile, beçiyaindor hók táki zargói. Tui íbare beçi bóli hoi keéngorí daba goríba? Tuñí zodi maiyafua íbar, híbattún durot tákodde óile, híbar dháke no aiyódde óile, híbar hók ada no goródde óile, héndilla zodi biya duwá tinnúa sairgúa goijjó de óile, keén gorá foribó? Hámaháiya hámaha maiyafuaindor hañsé dinore borak gorá foribó, raitore borak gorá foribó. Rait borak goríyore maiyafuaindore borabor gorí ki gorá foribó? Rait borak, hás gorí rait ziyán asé, yián fottí maiyafuaindolla, fottí bouwalla borabor gorí goríyore diya foribó. Ezzonolla beci, ezzonolla hom, yián hoi no fare. Lekin muhábbot óite fare, beci óite fare. Ezzonolla muhábbot beci óite fare, lekin insaf ziyán asé, yián borabor gorá foribó. Ziyánot tuñí malek, hámaha yián gorá foribó. Hétolla báiyain, Allah tabaraka wa taala maiyafuaindor mohór ada goríbolla Kuranor mazé hoiyé, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة", maiyafuaindor mohór dibolla bóli hoiyé. Héndilla maiyafuaindor de asé nana nafaka hínor babote yó Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé lamba gorí boyan goijjé. Añí de asé mokta lamba ói zaibo bóli hín zikir no gorír, iín to beci waze hotá. Tóile acá gorí de, añárar maiyafuainde, héndilla añárar de asé báiyainde, ezzonor hók ezzone ada goríba, fuain cúaindore hefazot goríba, córiyotor din cíkaibolla kucíc goríba, izzot mutabek, córiyot mutabek hijab loiyore salaibolla kucíc goríba. dóilla, hás gorí beçaindor dóur maiyafuainde hijab loi solibálla bóli bicí asé. Dunúzone miliyaré dunúzonor hók asé yián. Ar noóito gile jahannamor mazé zaibou, beçaiyo zaibou, beçiyo zaibou. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádis córif boyan goijjé, dui kisímma manúic jahannamot zaibou hoiyé, héçe bútore maiyafuain, نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات ورؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Hodún maiyafuaindor hotá hoiyé, ar hodún de asé dhoóñr manúic, fulic wagaira ítarar babote hotá hoiyé. Lekin héçe bútore cáhed maiyafuain ókkol hodún en maiyafuain asé, hoor findé, findé fán nolage. Hoor findíle yó bútore bare din asé, dahá za. Maiyafuain Allar dinottún de asé dure táke, toi yar baade ar zonoré yó hóraf goríbolla kucíc goré, matare de asé usol usol gorí, zúñça made, dure dure zaiyaré, foicá diyaré, e héndilla gorí táke, inor babote ine jonnotot nogolibó hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Etolla báiyain ókkol, bóinain ókkol, maa bóinain ókkol, izzot mutabek, forda loi, córiyot mutabek solibólla kucíc goró. Allah tabaraka wa taala ze biya cádi ekkán añáráre nemot diyé, nemot yíanore nemot hísabe estemal goró. Allah tabaraka wa taala añáre, onora beggúnore, añárar zerfuaindore, añárar bóinaindore din mutabek solibólla Allaye toufik douk. Ar añára beggún miliyaré ekkán islami nemot yíanore hefazot goríbolla Allaye toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Honó ekkán golti óile maf gorí diba. Wallahu a'lam bissawab.